Nabi pengen umat Gusti Nabi Muhammad moga kengingan syafaat ontang bejrah dunia Ikilah Rumersa HS Audio Ya kalau kepipil mustafa Bali mangkong sidan Wa'ufir lana ma maghaza Ya wasi'an karami Ya Rabbi bil Mustafa Bali maqasidan Wa'ufir lana ma maghaza Ya wasi'an karami Sampai di para tamu undangan untuk menikmati hidangan yang sudah dihidangkan oleh Soebul Jatuhan Rumah Kadin. Aljuhuran kanjeng Gusti arepna sateja alate arepna syafaat laku bagi nang sorga Nabi pengen ada umat Gusti Nabi Muhammad moga kengingan syafaat otak bejeng tiga akhirat Ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidan waghfir lana ma ya wasi'an HS Audio Ya Rabbi bil Mustafa bali maqasidan waghfir lana ma maghaza ya wasi'an karami Ikilah Arumi Elsa Kerang tangada tampengenan ajunan nagapi abdina rona se apolongan laku bagi nang swargana Nabi pengen ada umat Gusti Nabi Muhammad moga kengingan syafaat otak bejeng tiga akhirat bil Mustafa bali maqasidan waghfir lana ma bada ya wasi'al karami
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم. Jugunan kanjeng kuguste arepene sakatenya angate arepene syafaat laku pagi neng sore-sore Nabi pengene anak umat Gusti Nabi Muhammad oke kengingan syafaat otak becer dunia akhirat بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلوا على النبي محمد.